En un lindo pueblecito de champiñones, eran muchos champiñones. Habían champiñones rojos, anaranjados. Entonces, había un champiñón gigante que era el champiñón palacio. Ese champiñón tenía un techo gigante, pero lo más bonito de ese champiñón gigante es que alrededor de sus techos había una enredadera. Y saben, en esa enredadera había unas casitas pequeñitas de unas lindas hormiguitas que vivían allá arriba. Y todas las mañanas las hormiguitas salían a pasear por el campo y a buscar su comidita y se limpiaban las patitas y se resbalaban por el techo del champiñón. ¡Yupiti! ¡Vámonos a pasear! Y se lanzaban 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hormiguitas. Y todas, una tras de otra, iban lindas, bellas, arregladas. Y todas llevaban moñitos de diferentes colores y zapatitos brillantes. Pero había una hormiguita que era la protagonista, la principal. Y entonces la hormiguita protagonista se lanza de primero. ¡Yu! ¿Y saben dónde cayó? ¡Ah! Frente a un oso hormiguero con una trompa larga y se la iba a comer y ella de terror gritaba: ¡Socorro, no me comas, oso hormiguero! Y el oso con su hocico, ¡mua, mua, mua, mua! Pero se salvó la hormiguita porque cuando el oso iba a alargar el pico para comérsela, venía corriendo un cazador para atrapar el oso hormiguero. Y se oye un disparo, ¡pum! El oso hormiguero sale corriendo. Y entonces el disparo era al aire. ¿Saben por qué disparaban al aire? Porque resulta que ese señor estaba cuidando su cosecha. Había sembrado miles y miles de flores y se las estaban robando las flores. Se las robaban las flores. ¿Saben quién se robaba las flores? Los pájaros. Porque los pájaros tenían una gran fiesta allá en el cielo y querían hacer un arcoíris de flores. Y entonces empezaron a ponerse los pájaros en forma de arcoíris y a volar, y cada uno tenía una flor en el pico. Y la hormiguita miraba hacia arriba, hacia el cielo, y decía: ¡oh, qué belleza! ¿Qué es lo que estoy viendo? Pero había un pájaro que tenía mucha hambre y se bajó y soltó la flor y salió corriendo detrás de la hormiguita, y la hormiguita corría. Entonces de repente se frenó la hormiguita y le dijo: mira, pájaro, ¿por qué tú me vas a comer a mí? Y el pájaro le dijo: porque yo tengo hambre. Pero yo también. Más bien dame la florecita que tú tienes. Yo me como la florecita, me pongo más gordita, pues me comes. ¡Qué horrible cuento! No.